tlawng siamah pawl cozah in an pek nawn lo ding, tlawng fee mah ten, textbook mah ten, bla sauk mah ten si ding tikah khi mipi pawl cu an phurrit zet, kanmah tla kan phurrit zet, kan phurrit zet, kan harsa zet. Cuti si cingin kha mipi pawl in, aw, tin kha SAC tang i tlawngkai hnak in cun kanmah ten kan tuah ding, dothlengnak ah kan tel ve hnak si tin kha thinlung pitling zet in kha a ziang tuk i harsa tla le tlawng kanmah ten tlawng kan kai ding i kanmah mipi tlawng ah tlawng kan kai ding a si timi khi mipi pawl i sungphiat chet le mipi pawl i ṭannak kha si. Khalai ah mula dan a le dan lawng kan tuah thei i kum khatnak ah tla cun a ṭhet dan tlawng khi sanit hawng pawl kha kan tuah thei i cutin kha kan um i kum 4 sungah kan zoh si le pingia i a tla i ṭhansonak hi a tam ngaingai. Tuni ah cun kan Falam peng ah hin tlawngkai thei lo khua tla um lo in kha CDM siasiamah le volunteer siasiamah pawl thawn komkhawm nu le pa pawl thawn ṭangrual in tuni kum 4 sung tlawng kan kai thei i pingia i ah hin phun 12 tiang lawng kha si lo in a tlun i college level maw, university level maw, cumi te khi a rei hlan te ah tuah suak thei ding in le nei suak thei ding in kan Falam in tla maw, cumi te khi nei thei sehla timi hi. Tu caan ah cun CNO lam hnen ihsin thuhla update ṭulmi le thuhla theihter in duhmi pawl kha kan run sudawknak caan si ding i CNO lam hnen ihsin Sia Thawm Ling kha in run telpi kan lungawi zet i, si kan lungawi ngaingai hi ti vek ihsin maw, man lo na cingte zingpit nannih hrangah tla cun zing thlapit si ding si khawh, tuhlan hmuahhmuah CNO upa lam siseh, CNDF upa lam khal siseh, lai in rak tel caan ah hin, yang ka ti nang zingpit si tikah hin an harsa thei zet, nang cu na hme kan lam hmuh tikah hin fresh zet maw, lansan zet kan lam hmuh i kan lungawi ngaingai. Yang ka ti nang man tete yang vek tuah ning khalah tuan i na rel zak vek ihsin online lam i tlangvai cu si lo na, a dunglam sin ṭuan zet tu ti na simmi kha, tu rori na hmel rori na lang ti kha ka run lo sim duh si. Kan lo zoh dan rengreng ihsin kanmah hman kan tha a tho ṭheh rori ti kha hmaisa bik ah kan run lo lungawi thu sim pha in run rel ka duh ta i si keimah bulpak in si kan lungawi ngaingai. Thusuhnak ah khan kan van feh ci mei ding i kha, yang ah ti le kan thusuh dingmi tla kha a sau pang thei, kan sim duhmi tla kha a rei pang thei ruangah maw, tu hlan, himi tu hlan ah hin tlawng saya na ṭuan ti kha mitu nangmah na relnak ruangah kan run thei i, tlawng saya na ṭuan tlun ah hin maw rambuai hnu khalah kan Falam peng tlawng pawl hrangah napi in hna nan ṭuan, nan nupa innsang thawn ti kha kan thei tikah maw, kan lungawi ngaingai, kan lo upat ngaingai. Himi tlawng saya na ṭuan lai ah hin maw, Falam peng pawl hrangah nan rak tawlrelmi hi a le tu hi maw, AGS ṭuanvo na lak ah hin danglammi tontehnak pawl hi in hlawm thei pei maw? Tu hlan tlawng saya na rak ṭuanmi le tu tlawng saya hna ihsin AGS 3 hna na rak kai thawk ah hin yang ka ti nang na ṭuanpi kha hi tipin bum tipin a danglam ci tikah khin maw, cumi pawl i na tontehmi pawl i hmaisa bik ah khan mipi hnenah khan maw, na tonteh i in share duhmi, na sehermi pawl kha hmaisa bik ah khan na experience kha in run hlawm ta pei maw ti kha hmaisa bik ah kan run lo sawm nang aw. Si, lungawi. Si, Falam peng sung i pingia i lam hna kan ṭuannak ah hin dothleng hnu ah ti sehla maw? Dothleng hnu ah kan Falam peng sungah pingia i lam hna kan ṭuannak ah i harsatnak hi tamzet kan nei i, cuvek rualrual in lungawinak tla, hlawhtlinnak tla tamzet kan nei, kan hmu. Cumi ah pingia i lam thawn pehpar in hna kan ṭuannak i har ka ti bikmi cu kan Kawlram hi Falam peng sung tla seh, kan Kawlrampi hi kum 10 sung hi nuam zet i tlawng kai thei kan si zo. Tlawng fee tla ṭul lo, textbook, bla sauk tivek pawl, ṭhele sialasa tivek, cawnglakha tivek hi ṭul lo in kha kum 10 sung hi nuam zet i tlawng kan kai si. Cutin kha kan um vivo i, 2021 kha cu Covid ruangah le tawlanzi ruangah kha tlawng kai thei lo kan um i, cuti i 2022 tlawng kai sal ding ti si tikah SAC lam cu 2021 lai lam ah cun tlawng an kai sal thei zo i, asinain kannih niuh sung i um lo pawl le khuakiangkap pawl kha cu a tam sawn cu kan kai man lo. Cutin 2022 ah kha CNO in kha pingia i kha thok a si. Cuti kan thok tikah nu le pa pawl hnenah siung di khi kan feh rero. Ziang si kan sim ṭheu, kan feh reronak ah hin dothlengnak thawn pehpar a si tikah Sakasa thawn ṭuai in tlawng kai ding maw, si lo in mipi thawn pehzom i NUG thawn tlawng kai tlang ding ti timi khi hrilnak a um ṭheu i, cucu duhhrilnak kan pek i, SAC thawn kai duh pawl hrangah tla zalennak kan pek i, duhhrilnak kan pek, cuvek thotho in NUG tlawngah, mipi tlawngah kai duh pawl tla kha duhhrilnak kan pek. Anmah duhhrilnak vekin tlawng an kai cio. Cumi sungah mipi lam i kai pawl hrangah ka sim duhmi cu cutin kha tlawng siamah pawl cozah in an pek nawn lo ding, tlawng fee mah ten, textbook mah ten, blasa uh mah ten si ding tikah khi mipi pawl cu an phurrit zet, kanmah tla kan phurrit zet, kan phurrit zet, kan harsa zet. Cuti si cingin kha mipi pawl in, aw, tin kha SAC tang i tlawng kai hnakin cun kanmah ten kan tuah ding, dothlengnak ah kan tel ve hnak si tin kha thinlung pitling zet in kha a ziangtluk i harsa tla le tlawng kanmah ten tlawng kan kai ding i, kanmah mipi tlawngah tlawng kan kai ding a si timi khi mipi pawl i sungphiat chet le mipi pawl i ṭannak kha si. Cutin kha ziangman sum le pai lamah bomnak kan nei lo tikah cumi cu mipi pawl khi kan hmaisong i kan harsa zetnak pakhat te kha si. Cuti cingin tlawng kan kai tu ni ah cun kum 4 kan kai thei zo i, lungawi um ngaingai. Khalai ah mula dan a le dan lawng kan tuah thei i, kum khatnak ah tla cun a che ṭhet dan tlawng khi sanit hawng pawl kha kan tuah thei i, cutin kha kan um i, kum 4 sungah kan zoh si le pingya i a tla i ṭhansonak hi a tam ngaingai. Tuni ah cun kan Falam peng ah hin tlawng kai thei lo khua tla um lo in kha CDM siasiamah le volunteer siasiamah pawl thawn komkhawm, nu le pa pawl thawn ṭangrual in tuni kum 4 sung tlawng kan kai thei i, cumi te hi a liamcia kum 2 sungah head of supervisor ka ṭuan lai i, ka ruahnak ah ti kan Falam peng sung, miu sung tiang tlawng kai thei ding ti hi kan ruahsan i, ṭhele kan mai ti hmun dan curriculum tla a thleng dingmi tete pawl um i, cumi tete tla thleng thei i, hmailam ah hmasawn zet i tlawng kai thei ding khi kan ruahsanmi khi tusun tu ni ah cun kum 2 zikte hi ka ṭuan nawn lo nain nasa takin kha khi ṭhansonak a um tiin kha ka hmu i ka lungawi ngaingai. Cu AGS ka ṭuan hnu ah tla kha pingya i khi ka thinlung ah um zet i amah lawngte ṭheṭhe win win in a sungah na ka ṭuan thei nawn lo nain an na ṭuan dan tete le a liamcia kum 2 sung i ziangtin kan Falam peng sung kan fehpi ding timi i policy kan tuahmi pawl khi a tak ihsin tusun tu ni Education Secretary lamhruainak thawn, supervisor pawl thawn le siasiamah pawl thawn, nu le pa pawl thawn ṭangtlang in an hlawhtling zet a si timi te khi sim ka duh i. Ṭhele tu ah hin AGS ka kai hnu ah cun pingya i lam kha keimah in ṭuan ka lak nawn lo i, hnaṭuanpi dang pawl in ṭuanvo an lak i cutin kha kan feh tlang rero si timi kha sela. Ṭhele tu ah hin knowledge chet pakhat ka neimi cu kanmah pingya i ah hin phun 12 tiang lawng kha si loin a tlun i college level maw, university level maw, cumi te khi a rei hlan te ah tuah suak thei dingin le nei suak thei dingin kan Falam in tla maw, cumi te khi nei thei sela timi hi saduhthahnak ka nei i cucu si sela, tampi lungawinak ka nei. Si rori, kan lungawi famkim zet.